И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи гунуг гьамиша жезвай хьтинди ваъ. Къенин чи гунуг са кьетӀен гунуг жеда, заз са мугьман авач, заз жуван фикирар агакьариз кӀанзава чи гунугдиз килигзавайбуруз. И мукьвара заз социал сетра ван хьана хьи, са шад хабар атана, лезги чӀалан орфографиядин винел кӀвалах ийин патал комиссия кӀватӀ хьана лагьана, ва гьа комиссиядик са хейлин инсанар акатнава ва чи орфографиядин чӀалан винел кӀвалахирвал лагьана. Ахпани хьизда заз гьабуруз жуван теклифар ава гуда. Гьабуруз жуван теклифар гун патакай за и гунуг къе туькӀуьрзава. Сад лагьай нубатда заз лугьуз кӀанзава хьи, чна Алам журнал акъуддай бердани, Алам ТВ туькӀуьрайлани чун алахъзавайди хьи, лезги чӀал хуьн патакай сад лагьай нубатда, кьвед лагьайдини лезги чӀалаз атанвай, чара чӀаларай атанвай, чи чӀал чӀурзавай гафар чи чӀалай акъудун патал. Яни хьи чи чӀалаз атанвай гафар пара ава, атанвай гафар чи чӀал чӀур тийизвайбурни ава, чаз герекбур ава. Анжах и гафар чпикай ваъ, гафар окончанияр галаз, ипирияр галаз, шекилчияр галаз атайла, чи чӀал чӀур жезва. Гьам за къе мисалралди жуваз жедай жуьреда изагьда, ахпани зани куьнени куь фикирарни лагьайтӀа хъсан я. Сад лагьай нубатда заз лугьуз кӀанзава хьи, чна Аламдин улубар серидихъ галаз са хейлин ктабар ахъайнава, гьабурун арада кьве ктаб ава, заз пара кьван багьа тир, гьабур вири багьа я, ну и кьве ктаб виридалай багьа я, гьабурукай сад лезги чӀаланни азербайжан чӀалан гафарган я, кьвед лагьайдини Юсуф Халилова ахъайнава азербайжан чӀаланни лезги чӀалан гафарган. Чи чӀалан гафарганар пара акъатнава, 1566 лагьай йисалай кьил кутуна, белки гьадалай вилик акъатнавайбурни аватӀа заз чидач, заз авач, заз авайди сад лагьайди гьам я. Букаровани Алибовади заз авач хьайитӀа, и гафарган я, 66 лагьай йисуз акъатнава, совет гьукуматдин девирда акъатнавай гафарган я. Талибовни Гаджиев. Гайдарова редакциядихъ галаз. 1966 лагьай йисуз Москва шегьерда Советская энциклопедияда ахъайнавай лезги чӀаланни урус чӀалан словарь я. И словарда вичани, чугъана, инал чаз аквазва кьван и словарь аку, виридани, виридани гьа са гъалатӀар тикрар хъижез-хъижез фенва. Гьабур вучар я? Гьабур азербайжан чӀалай чи чӀалаз атанвай мыш, миш, муш, муьш ипирияр чна вирин миш хьиз кьабулнава. Лы, ли, лу, луь ипирияр чна вири лу хьиз кьабулнава. Сы, сиз, су, суьз ипирияр вирин чна суз хьиз кьабулнава. АкӀ хьайила и ипирияр галай тек са гафни чи чӀалан гафар туш. Гьабур вири чаз чара чӀаларай атана, чна гьабурук и ипирияр кутунвайбур я, вири чӀал, гьабуру чӀурзавай чӀал, исятда заз квез мисалралди къалуриз жеда. Мисал яз, ахтармыш ва башламыш. Има азербайжан чӀалан гафар ибур, ахтармиш жагъурун лагьай чӀал я, башламишни кьил кутан лагьай чӀал я. Чаз и ахтармиш гафунин чкадал жагъурун, къекъуьн, ахпанизда акван, мад са и чкадиз килигна хейлин гафар ава эциг жезва. Чна и ахтармиш гаф, вичин ибур чкадал ва чна исследовать гафунин чкадал ахтармиш кьабулнава, ва исследовать гафуниз къенин юкъуз ахтармишна лугьузва. Ахтармишна. А ахтармиш гафунин вичин мана, азербайжан чӀал чизвай инсанриз виридазни хъсан чизва хьи, има жагъурун лагьай чӀал я. Эгер им акӀ лагьай чӀал жезва хьи, чна урус чӀалай са ихьтин са мисал патал лугьун хьи, за къачузва искать гаф ва гьадал чна лезги чӀалал мана гузва хьи, има исследовать я лагьана. Ва кьабулна чна чӀалуз хьи, им исследовать я. ГьакӀ дуьз къвезвачир хьиз, и ахтармишун гафни исследовать авун гафунин чкадал дуьз къвезвач. Эгер ахтармишун гаф чна авайвал кьабулайтӀа, мад гьамни дуьз къвезвач. И миш галай тек са гафни жи чӀала амукьун дуьз туш. Вучиз лагьайтӀа эгер миш галай гафар, тек са миш ве, миш галай гафар, лу галай гафар, суз галай гафар ва урус чӀалай атанва ный ва ский галай гафар, садни жи чӀалаз гьа окончанияр, ипирияр галаз къвен дуьз туш. Мисал яз, башламиш гафуникай чун къвен, виридалай пара жи чӀалаз гьатнавай гаф я. И башламиш гафунин чкадал чавай жезва кьил кутан, эгечӀун, авалун, кӀвенкӀ кутан. Чкадиз тамашна, и са гафунин чкадал вад, ругуд гаф, 10 гаф ава. ГьикӀ ятӀани, чна гьа башламиш гафуникай къенин къалдини мад менфят къачузва, къенин къалди гьа гаф мад чна кӀвалахарзава. И кӀвалахарун гафни ишлемиш гафунин чкадал чавай эцигай жезва, вучиз лагьайтӀа ишлемиш гаф, иш азербайжан чӀал кӀвалах лагьай чӀал я, ишлемишун, ишлетмек гафуникай я, чна жи чӀалаз къачуна, гьадан чкадал чавай ишлемишун чкадал кардик кутан, кӀвалахарун ва мад са шумуд гаф жагъурна, и жезва, жагъур жезва. Ахпани хьизда и миш галаз атана, миш галаз жи чӀала амукьнавай гафарикай садни гьа ишлемишин я, садни гуьзлемишин, гуьзлемиш гафуникай гуьзлемишин. Яни гуьзлемишин гаф жи чӀалал авайвал элкъуьрна гьабуру къачун мумкин я. Чаз авазва гьа гаф вилив хуьн гаф, чкадал чавай вилив хуьн, пара хъсандик кваз кардик кутуна, жи чӀал мадни гегьеншар жезва. Ахпаниздан чун къвезва гила муш гафунал къвезва. Мушдал атанвай гафарни чна миш хьиз кьабулзава. Месела, чун буюрмуш гаф азербайжан чӀал я, чна гьам буюрмиш лугьузва. Сухулмуш гаф азербайжан чӀал я, чна гьадаз сухулмиш лугьузва. Мушдал къвезвайбурни, буьзмуш, суьртмуш гафарни чна гьабурни мишдал элкъуьрзава чна вирин, суьртмиш хьана лугьузва, буьзмуш хьана лугьузва. И мишрикай чна, чаз ламишни хъувунва. Ламиш кухтун хъувуна, чна вири ламишзава, лезги ламишна лугьузва, ахпа иви ламишна лугьузва, стха ламишна лугьузва, тадарак ламишна лугьузва, электрик ламишна лугьузва. Ибур за жуван лугьузвай гафар туш, ибур вири и гафарганра гьатнавай гафар я. Чавай ибур чкадал иви акъудна, ахпанизда тадаракар туькӀуьрна, электрик туькӀуьрна, электрик авуна, электрик чӀугуна. Гафар пара ава лугьуз жезвай чкадал, чна гьам ламишарни хъувун хъувуна, жи чӀал амадлан чӀур хъувуна. И гафар, и вири за жува-жувалай фикирна гафар туш, и миш-муш галай гафар за лугьуз акьванбур вирини жи чӀала гьатнавай гафар я ва гафарганри, инал алай и гафарганрин къене къачунвай гафар я за. ГьакӀни лы, ли, лу, луь галай гафар ава: агъыллы, низамлы, ахпанизда бахтли, ренгли, намуслу, пуллу, гуьзлуь. Ибурукай чна виридакай ли авунва, виридакай чна лу авунва: акьуллу, низамлу, бахтлу, ранглу, намуслу, пуллу, ахпа ва гуьзлу ва гуьзли авуна. Са гаф авазва хьи, ала гуьзли лугьузва чна. Гуьзлуьдиз. Яни хьи им ахпани сузарна гьакӀа. Агъылсыз, низамсыздикай акьулсуз, чна суз авунва, низамсуз. Ахпа бахтсиз, рангсиздикай бахтсуз, рангсуз. Ахпа намуссуз, пулсуз, им чна авайвал тунва сузар, намуссуз, пулсуз. Суьзарни гуьжсуьз гафдикай мад чна гужсуз авунва. Яни хьи лугьуз кӀанзавайди гьам я хьи, ибур жи ипирияр туш ман, жи ипирияр тушир шейэр жи чӀала турла, жи чӀал гьикӀ дегиш жезватӀа, за мад лугьун ман, за и гафарганда гьатнавай гафарин арада авазва, рагъсуз гафни гьатнава. Рагъсуз югъ. Эгер рагъсуз югъ ятӀа, варсузни хьурай, варзсуз, ахпа гъилсузни жезва, кӀвачсузни хьурай, кьилсузни хьурай, кьил авачирдаз, кьиллу лугьурай, кьил авайдаз. ГьакӀ хьайитӀа жи чӀални йикъаз къвервал я ман. За мисал гъин хьи, завай ихьтин са мисал лугьуз жеда хьи, зун гелмишна, инал отурмушна, за инал язмишна, ахпа дурмушна, гетмишна. ИкӀ жезва ман, миш-мишар амукьайтӀа, луяр амукьайтӀа, сузар амукьайтӀа, жи чӀал йикъаз къвезва. И чӀал, жи чӀал йикъаз къвен тир патакай тек са гафни миш-миш галай, тек са гафни лу галай, тек са гафни суз галай жи чӀала туна кӀанзавач. ГьакӀни тун туна кӀанзавай гафар ный ва ский ипирияр галайбур я. Ибурни партийный, партийный съезд хьана лагьана кхьизва, партиядин съезд лагьайтӀа жезва. Ахпа коммунистический, советский, Сулейман-Стальский район лугьузва, СтӀал Сулейманан район лагьайтӀа жезва, партиядин лагьайтӀа жезва. Яни хьи и ныйни скийни галайбурни хкудна, гьабурни жи чӀалаз муьтӀуьгъарна кӀанзава. Эгер чна чара чӀаларай гафар къачузватӀа, гьа къачузвай гафар вирини жи чӀалариз муьтӀуьгъарна къачун лазим я. Има сад лагьай проблем хьиз заз и орфографиядин комиссиядин вилик эцигиз кӀанзава, чара чӀалай атанвай и окончанияр, ипирияр галаз атанвай гафар вирини жи чӀалай акъудун лазим я. И кар чна Алам журналдин коллективди ва Юсуф халудин куьмекдалди гафарганар акъудна, акъудна кьве гафарганда ибур вири чна гуьнгуьниз къагъанва. Вири жи суз, суьз, миш, миш, лу, луь галачиз вирини чна гафарганар чап авунва. Эгер герек хьайитӀа, чавай гьабурни квев агакьар жеда, Дагъустанда гьа гафарганар гвайбурни авазва, гьабурувай чавай къачун тамашайтӀани жеда. Чавай гьабурун электрон вариантарни сайтина эцигна ва яхуд электрон почтайра ракъурна, гьабурукай менфят къачуз жеда. Завай хьайитӀа, има сад лагьай проблем орфографиядин комиссиядин вилик эцигна кӀанзава. Кьвед лагьай проблемни заз вуч аквазва? Кьвед лагьай проблем заз аквазва хьи, жи халкь къенин юкъуз совет гьукумат чкӀайдалай кьулухъ де-факто кьве чкадал пай хьанва ва кьве девлетда чна уьмуьр гьалзава. Азербайжанда девлет чӀал азербайжан чӀал я, ва кӀанз-такӀанз ина уьмуьрзавай лезгийри вирида гьа чӀал мектебра кӀелзава ва гьа чӀални чирзава. Урусат Федерацияда уьмуьр гьалзавай лезгийрини кӀанз-такӀанз урус чӀал чирзава, вучиз лагьайтӀа гьабурун девлет чӀални урус чӀал я. Килигна гьабурни урус чӀал чириз мажбур я. Ина вуч проблем жезва? Ина проблем ам жезва хьи, жи чӀал, лезги чӀал, совет гьукуматдин чӀавуз урус чӀалан къайдайриз муьтӀуьгъарнава. Вучиз лагьайтӀа гьа чӀавуз совет империядиз хъсан са ам авай тир, хъсан лагьайла, къадакьра къене авай хъсан, единый советский народ лагьана. Адаз вири халкьар галкӀурна, совет халкь ийиз кӀанзавай тир. ГьакӀ хьайила, белки гьадаз килигна жи чӀала гьа миш-мишар кутуна чакай азербайжанвияр хьурай, азербайжанвияр хьана, ахпа урусар хьурай лагьана. Анжах жи чӀал урусрин чӀалаз муьтӀуьгъарна чкӀарна авазва. Мисал яз, урус чӀалай къачунвай гафар авайвал къачун меслят я лагьана, гьахьтин са къайда кьабулнавай тир ва урус чӀала чпи масадавай къачуна чпин чӀалаз гъанвай гафарни, мисал яз, заз лугьуз кӀанзава культура гаф. Культура гафуна ладлай кьулухъ хъуьтуьлвилин лишан эцигна кьабулнава жи чӀала. Заз гила и амай ихтилатар доскадин вилик ийиз кӀанзава виридазни аквадайвал. Заз инал вуч лугьуз кӀанзава, мисал яз, и хъуьтуьлвилин лишан к-далай кьулухъ атай береда кьуьз жезва, има чаз виридаз чизва, Азербайжанда авайбурузни чизва, Урусатда авайбурузни чизва. Ахпа г-далай кьулухъ хъуьтуьлвилин лишан атайла гь жезва, х-далай кьулухъ хъуьтуьлвилин лишан атай береда хь жезва, хьар, у-далай кьулухъ атайла уь жезва. Ибур чна кьабулнавай къайдаяр я жи, им виридазни чизва, ва чна тарс гузва Къебеледа, Исмаиллыда, Къубада авай, КцӀарани гьакӀа урус чӀал чин тийизвай лезги аялриз чавай им гъавурда туна лугьуз жезва хьи, икӀ я лагьана. Ахпа и культура гафуна и хъуьтуьлвилин лишан л-далай кьулухъ атайла, им цвез герек ятӀа, чавай гъавурда кутаз жезвач. Вучиз лагьайтӀа и культура гаф урусри чпини маса халкьаривай, Авропадин халкьаривай къачуна, чпин чӀалаз муьтӀуьгъарна, инал и хъуьтуьлвилин лишан эцигна л-далай ахпа. И хъуьтуьлвилин лишан лезги чӀалаз квез герек ятӀа, и л-далай кьулухъ и хъуьтуьлвилин лишанди вуч гузватӀа, урус чӀал чин тийизвай инсандиз гъавурда тун пара четин я. Урус чӀал чизвайдаз гъавурда тваз жезва. Месела, чун отель гафни гьакӀа. Имни завай хьайитӀа урусри чпин гаф туш, урусри къачунвайди гьи ятӀа халкьдивай, гьабуруз авай туш и л-далай кьулухъ и хъуьтуьлвилин лишан, им урусри чпин чӀалаз муьтӀуьгъарна авунвайди я. ГьакӀ хьайила чнани урус чӀалай и гаф къачурла, отельдин кьулухъ и хъуьтуьлвилин лишан кхьин квез герек ятӀа, завай чавай гъавурда твайди туш Азербайжанда авай урус чӀал чин тийизвайбуруз. ГьакӀ хьайила и хъуьтуьлвилин лишанар жи чӀалай акъуд авуртӀа хъсан я. ГьакӀни и хъуьтуьлвилин лишан дуьнья гафуна тунва, и у-далай кьулухъ хъуьтуьлвилин лишан чаз чизва хьи, у-дикай уь ийизва, дуьнья ийизва. И н-далай кьулухъ къвезвай хъуьтуьлвилин лишанди вуч ийизватӀа, урус чӀал чин тийизвай кас гъавурда тун пара четин жезва. ГьакӀ хьайила и н-далай кьулухъ и дуьнья гафуна, азербайжан чӀалани дуьнья гаф авазва, абуру азербайжан чӀала кхьиз береда н-далай кьулухъ мех хкизна галачиз дуьнья кхьизва. Мисал яз абуру кхьизва дуьнья. Д, Ю, Н, Й, А. Дуьнья азербайжан чӀал. Гьич и хъуьтуьлвилин лишандиз игьтияж амукьзавач. А чавай и гаф лезги чӀалал и хъуьтуьлвилин лишан, инал алай и хъуьтуьлвилин лишан галачиз кхьайтӀа, са проблемни амукьзавач завай хьайитӀа. Има ихьтин гафар пара ава жи чӀала, за гила мисал патал ибурукай кьвед гъанва, жи чӀала пара ава, гьакӀ хьайила ихьтин хъуьтуьлвилин лишан герек тушир чкадал чна кардик кутун тавуртӀа хъсан я завай хьайитӀа. Имани са. И пуд лагьай меслятни ам я хьи, заз кӀандай хьи, и лезги чӀалан орфографиядал машгъул жезвай комиссияди и жи литературадин чӀала авачир, и нугъатра авай гафар, гьабур литературадин чӀала кухтун кӀанзаватӀа хъсан я. Гьабурукайни са тӀимил кьван мисалар гъиз жеда. Мисал яз, чаз Къуба нугъатда авазва зуракӀ гаф. ЗуракӀ гафуниз литературадин чӀала ярымчугъ лугьузва. Ярымчугъ има азербайжан чӀалай атана yarımçıq гафуникай авунвай гаф я. Истиканда зур яд аватӀа, зур. Имани зуракӀ яд авай истикан лагьай жезва адаз, гьа гаф литературадин чӀалаз гъайитӀа хъсан я. Гьахьтин гафар Къуба нугъатда авай, литературадин чӀала авачир гафар мад авазва са хейлин. Абурукай садни цӀуру гаф я. Идаз куьгьне ва искиг хьиз гьатнава жи литературадин чӀала, куьгьне гафни, иски гафни садни жи гафар туш. Чаз цӀуру гаф авазва, гьадаз чна цӀуру худат, цӀуру хачмаз, ахпани хьизда цӀуру куьлуьтар, Авазва цӀуру гаф, Къуба нугъатда кардик галай гаф я, им ни ятӀа фикирнавай гаф туш. АкӀ хьайила ихьтин гафар мад авазва, гьабурни кӀватӀ хъувуна орфографиядин комиссияди, литературадин чӀалак кухтун хъувуртӀа хъсан я. Имни хьана мад са теклиф, мадни теклифар авазва, гьабурни, Аллагьди рехъ гайитӀа, къвед сефер чна кӀватӀ хъувуна мад къалгьун хъийида. Ва шад жедай кар гьам я хьи, орфографиядин комиссиядик заз ван хьунай, Азербайжанда уьмуьрзавай кьве касни кутунвалда, абурун кьадар са тӀимил кьван мадни пара авуртӀа хъсан я, завай хьайитӀа, са кьуд-вад кас мад алава хъувуртӀа, хъсан жеда. Меслягьатдал ийизвай кар хъсан жезвайди я. АкӀ хьайила, чун эгер жи чӀалан къайгъуда амукьзаватӀа, жи чӀалан патал чун алахъзаватӀа, эгер чна 30 йис кьван вахт я орфографиядин гафар гун арадиз гъун тавуна, виридалай эхиримжи гафар гун завай хьайитӀа, жи совет гьукуматдин девирда акъатнавайди я, совет гьукумат чкӀана 30 йисалай пара вахт алатнава. АкӀ хьайила и гъизвай гафар гун, арадиз гъизвай гафар гун меслягьатдал авуна, хъсан авуртӀа, завай хьайитӀа дуьз жеда. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур, и ихтилат заз чидач завай гьикьван ийиз хьана, ийиз хьанач, гьикьван эгечӀариз хьана, эгечӀариз хьанач, има зун рикӀин тӀал я, зун рикӀин гьарай я, има зун чӀалан специалист туш, анжах зун чӀалан иеси я. Зун дидени, бубани, чӀехи бубаярни, гьадан бубад бубаярни, вирини, заз чизвай кьванбур вирини лезги чӀалал раханайбур я, къени чун лезги чӀалал рахазва, жи кӀвалани, хуьрени, виринрани чӀал хуьн патал алахъзава, акӀ хьайила завай жуваз чӀалан аявал ийизвай кас лугьуз жеда. Зун чӀал жагъайди я, зун чӀалаз аявал ийизвай кас я, зун чӀалан иеси я. АкӀ хьайила и чӀал гуьнгуьна тахьайла, заз чир жезва, акӀ хьайила заз кӀанда хьи чӀал гуьнгуьна гьатрай, гуьнгуьна хьурай. Заз жувазни са хейлин гъалатӀарни завай хьайитӀа авайди я, авачиз жезвайди туш, зунни жуван винел алахъ хъийизва, чунни жуван винел алахъ хъийизва. Чнани жи гъалатӀар туькӀуьр хъийида. И сефер гунуг за жуван фикирар хьиз лагьана, къисмет хьайитӀа, къвед сеферда за эверда мад жи чӀал хъсан чизвай инсанриз, ксариз, гьабурухъ галаз ацукьна, и проблемаяр мад сефер хкаж хъийида, и жи орфографиядин алахъзавай комиссиядиз куьмек гун патал чун гьар са чӀавуз жуван меслятарни гуз гьазур я. И позитив фикирдал къенин гунуг заз акъатиз кӀанзава. Играми Алам ТВ-диз килигзавайбур, мад сеферда заз квевай тӀалабун ава хьи, жи гунугдиз кхьихь, лайк дуьгмедал илиса, куь фикирарни лагь, чна жи гунуг мад сеферда хъсанар хъийида. Чун чахъ галаз гьар сеферда хьиз и сефердани шад крарин, хуш хабаррин суракьдал чара жезва. Куьн сагъ, чун саламат. Пара кьван сагърай.